Internacional. Aqui nas felicidades do Saruston Bengals. Bengals fez a mão 12, deixa. Metinson de morte! Elegant Metinson de morte, de vinheta. O Naruston Bengals vai precisar de uma 3 pontos cheia de pele. E pinta as coxas, isso não é resultado. Não é ver um cheio elegante as pele. Isso vai ficar dentro da coxa, como bem dentro da espelha coxa da ideia. Tipo, está ali a morte de vinheta. Mas a mira. Ļoti labs iemesls Zemgales faniem uzgavilēt. Nu, divi. Zemgale jau ir tā, kas vismaz uz šo brīdi pagaidām diktēja spēles noteikti. Mēs redzam ļoti pašais un cīņa Zemgales izpildījumā. Un atzim man ir to ierodīt, kur tas ir. Un tas ir Alans Kapiņas asistents Artjoms Ogorodņikovs, dāmas un kungi.